mukaonera izi adati sazayimanso 2030 muonerenso izi. President Peter Mutharika ndi President ekhayo amene akunama. Nde tikulandireni kwina kulikonse kumene muli pa Malawi Today. Malawi lero. zina zambakale kuoneka zotithandiza tinali molo kuposedwa pano ndunena pano fertilizer kutumiza ubale kumakhala bwino ndi anthu ndi azibale anu ndi ife tipitiriza kuzera mu malangizo atatu ndi ajenasa kuti zinthu zikhale bwino. Adati sazayimanso 2030 chimene akufuna iwo aja ndikuone sisora akonze zinthu akamachoka amalawi ali pa mtendere. Alibenso nthawi yopanga kampeni alibe. Kaswai mukuona kuti even ifeyo olo ineyo kuti MP moza tuluka apite kunja ndikuena kuwafunsa kaya atatu ya ndalama tilibe. Tadula zinthu zambirimbiri zimene sizinali zothandiza ndikupanga zinthu zothandiza zokhazo koma ndi kumene kuchokera sizingathekere tsiku limodzi. Tatiye ndione ndikamata waniye imene muona kuti zinthu zikabwino kwambiri. So enawo sadayi nawo nthawi apite ndikutuwa kwawoko pachenavu zakaleta zikasola pa selingi asikapanga zimetosi mazolimbana ndi DPP iyi zinakuchosani muni boma leti liboma mkati fulenu awekerezi apa sopo sitikusiya tikutengani head on ngati mufuna zimenezo. Ndalama zimene zakuchulukiranizo ndi za Malawi tizisaka tizipeza aliyense amene aba ndalama ya Malawi abweza ndipo amangidwa naso ndiye musamale timakudikirani tinali ku parliament pitirizana tikumana nanu musewu kumankhani ndiye kuti maso pa atati maso pa jenasa maso pa speaker anu boma lanu ndiye liti basi. President wakale wa dziko lino Lazarus Chakwera adachotsa nduna zake za boma Robin Lowe atakhudzidwa kapena kutchulidwa ndi kusagwira bwino ntchito nkhani za ndalama pogula fertilizer. Anachotsa Ken Kandodo, anachotsa Eisenhower Nkaka, anamanga nduna zina Enoch Chihana, anamanga Kezi Msuku I think ngati ndikulakwitsa, anamanga anthu ena amene amagwira ntchito ku State House ndiwacho kwayimitsa ntchito kuphatizapo Vice President wa nthawi imeneyo Saulos Chilima chifukwa anatchulidwa mu nkhani za Katangale. Anachotsa wamkulu wa polisi nthawi imeneyo chifukwa anatchulidwa mu Katangale. Leadership by example anali ndi mavuto achakwera koma mavuto awo anali ochepa pa nkhani yothetsa Katangale ife amaonetsa zimene amafuna kuchita. President Peter Mutharika ndi President ekhayo amene akunama kumanena kuti adzalanga kapena sadzayikira kumbuyo munthu ina aliyense okhudzidwa ndi Katangale. Amalawi tisapusitsike ndi ma statement a Peter Mutharika ndi abodza chifukwa chonena kuti wasankha nduna pafupifupi 90% zimene zikuyankha milandu ikuluikulu mboma kodi kusayikira kumbuyo kupose pamenepo. Anthu amachemerera president amene akuyankhula ku parliament kunena kuti wayankhula uthenga waufupi komano kwa ine nimuona ngati nzomvetsa chisoni kuti anthu timachemerera zinthu zozizira. Kodi uthenga waufupiyo koma chikuchitika ndi chani background palibe. Nkhani ya Katangale mdziko muno anthu akuyankhula zambirimbiri pa nkhani yokugula kwa Amadeus Hotel imene boma ifuna ligule pogwiritsa ntchito ndalama za anthu ogwira ntchito mboma za mitsonkho. Anthu anavutika kugwira ntchito zaka zambirimbiri koma afuna aberedwe ndalama pogula hotelo pochulukitsa ndalama yogwira hotelo imeneyi. President Peter Mutharika akungoyankhula situdzatsuka akuyankhulira kuti kaya kukhala mu office fasa akuoneka tikungomva pamene akaoneka ndi kuti akupita ku private trip ku South Africa situdzatsa kuti amakatani Amalawi timamangidwa mmasamba. Akungoyankhula ndi thetsa Katangale, akungoyankhula ndi thana ndi aliyense opanga Katangale. Kodi chikuvuta nchani abwana kumene muliko kunena kuti muyimitse nduna zanu zimene zikuyankha milandu ya Katangale? Zimmayenda nazo mmakhala nazo ndiye mukuti simuyikira munthu kumbuyo. Mwana akamaba bambo ake usamdzudzula bamboyo amakhala kuti akudziwapo kanthu. Nkhani ya Amadeus Hotel pali mabungwe ena omwe nesi aboma mukuchititsa ma press briefing lero ndi mawa mpaka naso khano kumayambana kumanena kuti ayi wakuti atole pa sudi nda kuchita Katangale wakuti achite chakuti
tikupatsani masiku 7 tikupatsani masiku 21 mmaperekeranji masiku mmafuna kuti chichitike ndi chani amalawi ndikuuzeni mabungwe amene amapereka masiku amenewa cholinga amene amudzudzula uja awapeze awapatsekena kake akhale pansi nchifukwa sitimaona kusintha chinthu cholakwika timachikonza nthawi yomweyo musamabwere kumaphunzitsa amalawi kuti tikupatsani masiku mwakuti adino tikupatsani masiku mwakuti ndiye musinthe zinthu no act now or never mumanena ino amabungwe amene siyaboma achotse wakuti adule paso udindo kodi simudziwa kuti anthu amene anasankhidwa ndi President Peter Mutharika scenario se nkhani zonsezi gwelo la vuto ndi President Peter Mutharika sapanga act ndi chifukwa ka DPP katimu ka DPP ka anthu ochepa kadamduduluza kuti akaime pa mpando cholinga zimanga zimene akufuna zimene tikuziona lero chisankho chosankha Peter Mutharika sichina chisankho chabwino lero taona nkhani ya amalizo hotelo ikungoyenda ngati kuti munthu wake sukudziwika ndalama yokwanta 90 billion inaperekedwa pamene boma la DPP litatenga boma lidanena kuti laimitsa kugula zinthu zikuluzikulu I think mu October 2025 kodi hotel imene imalipiridwa bwanji popeza boma lidaimitsa kugula zinthu zikuluzikulu nkhani ndiyosavuta kufufuza tikudabwaso ife bungwe limene likufufuza la parliament motsogozedwa ndi Stephen Malondera kunena kuti mukulephera kufunsa mafunso odzigwirika mukuyitana anthu amene sizikuwakhudza boma lidaitsa kugula katundu mkulu kupeza kwa magalimoto akuluakulu amalizo hoteli chinthu chachikulu kuposa china chilichonse koma ndalama zobyolera 90 billion zidaperekedwa kudzera ku Reserve Bank of Malawi who authorized that money mugeza kuti 90 billion ingaperekedwe president osadziwa kuti kukuchitika sakuti mugeza kuti valuation ingachitika president osadziwa chimene chikuchitika lero mungalimbana ndi Frank Mbeta mungalimbana ndi wakuti gwelo la mavuto mdziko muno ndi President Peter Mutharika nothing else tukufuna President Peter Mutharika aonekere poyera adziyankhula kwa Malawi adzipereka update lero mafuta mdziko muno akwera anthu akupusisana yeye ndi pa dziko lonse mu Africa monse mu Africa muno maiko amene akweza mafuta it's only 7 including Ghana Malawi ndi maiko ena President Cyril Ramaphosa President Hakainde Hichilema ndi President wa ku Namibia achotsa ma levels misonkho ine imene makhala pa mafuta kuti anthu amdzikomo asaphinjike ndiye kuno tikungoti yayi utsogoleri wabwino utsogoleri wabwino chisankho chosinthanitsa MCP ndi DPP chidala kuika kunali kusintha tikufunika kuyesa atsogoleri anyuwani amene abwere ndi nzeru za nyuwani komanso kachidwe ka nyuwani Dr. Daliso Kabambe it's a pure leader amene tikhoza kuona kusintha atupere muluzi ndi mtsogoleri wabwino Bright Nsaka ndi mtsogoleri wabwino Vitumbiko Mumba ndi mtsogoleri wabwino ndi ena otero koma Malawi timasankha based on tribe timasankha based on Japan zitipweteketsa sichisankho chabwino kuyikaso Peter Mutharika ndi mmene zikuonekera zikomo kwambiri. Nduna yoona za ntchito a Joe Chigona ati undunawo uyambanso ntchito yomanga ndi kukonza sukulu za maphunziro a ntchito zosiyanasiyana ngati njira yothandiza achinyamata kukhala odziyimira paokha pa ntchito zosiyanasiyana. Achigona amayankhula izi ku ofesi za boma mu mzinda wa Lilongwe pokonzekera tsiku lokumbukira anthu ogwira ntchito lomwe limakumbukiridwa mawa pa 1 May chaka chilichonse. Charles Wahala ndi ripoti. Achigona anati unduna wawo uli pakalikiliki kumanga komanso kukonzanso sukulu zophunzirako luso lamanja zomwe zinaonongeka. Iwo anati ndikofunika kupititsa patsogolo maphunziro aluso atikamba kuti zimathandiza kuti achinyamata akhale odzidalira. Iwo anati boma lipitirizanso ndondomeko yomwe ophunzira sukulu za ukachenjede amati akamaliza maphunziro amagwira ntchito ku nthambi komanso unduna osiyanasiyana wa boma. Iwo anati izi zimathandiza kuti ophunzira adzikhala ndi upangiri okwanira pa ntchito. Iwo anati unduna wawo uchilimikanso onetsetsa kuti pakhazikitsidwe thumba lapadera lomwe lidzipereka chipukuta misozi kwa ogwira ntchito akavulala kapena akadwala pa ntchito. Kwambiri panopa tikatenga za Technical College tikudziwa zaka za mbuyo kuyambira 2021 ma Technical College anakhala ngati anachita zii kwambiri kubwera kwa Professor Arthur Peter Mutharika zatilimbikitsa kwambiri panopa sotayambaso ntchito zotukula ma Technical College monga mukudziwa ma Technical College ena awiri atatu ali mafeza 90% uliposa chito patikati kumaliza komanso kumbali ya thumba la chipepeso tili nkati mokambirana ndi anzathu anthambi zina za boma kuti atithandizire kungotikirako thumba lina lapadera kuti ntchito imene ikhale yofewa kwa ife. Mawu ake msungichuma wamkulu wa bunge loona za anthu apa ntchito mdziko muno la Malawi Congress of Trade Union MCTU Lexon Lehman anayamika boma atikamba kuti limatchera khutu pa madandaulo a anthu apa ntchito.
chinthu chimodzi china chimene tifunitsitsa ngati akunduna amene amayendetsa za ntchito ndi nkhani ya kupanga kujamati pa Chingerezi inspection, kuti athe akunikira malo ena ogwira ntchito kuti anthu zikuchitika ndi chani. Timakhala ndi mavuto ena kutsekeredwa m'makampani malo amene akugwira ntchito kudzatsekula mochedwa. Zinthu ngati zimene zozo ndi zimene ndithu tikhale tikugawana nawo aboma. Mutu wa mwambo wa chaka chino ukuunikira kwambiri kulimbikitsa ufulu wa anthu ogwira ntchito. Mwambo apadera ukumbukira tsiku liuchitika mu mzinda wa Lilongwe ku bwalo la Masintha. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Banki yaikulu mdziko muno ya Reserve yayimitsa pa ntchito akuluakulu a bungwe la Public Service Pension Trust Fund kamba konyalanyaza langizo loti asapitirire ndi ganizo logula hotela ya Amaryllis. Banki idalengeza kuti akuluakulu a Public Service Pension Trust kuti asapitirire ndi ganizo logula hotelayi, koma akuluakuluwa adapitirira ndi ganizoli pogula hotelayi pa mtengo wa 128 billion kwacha. Kudzera mu chikalata chomwe mkulu wa banki George Patrick watulutsa, pafupifupi akuluakulu 11 ndi omwe ayimitsidwa pa ntchito powalanda ziphaso zogwirira ntchito. Ena mwa akuluakulu omwe ayimitsidwawa ndi Chizaso Nyilongo, Chikondi Veronica Pili, Idris Mwale, Maxwell Tsitsi, Eileen Chikapa, Arthur Manyunya, Precious Chimbamba, Yona Pili, Richard Zimba, Brazil Mpepo komanso Bernard Nyondo. Bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC lati lakonza dongosolo loti ligwire ntchito limodzi ndi bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA pofuna kupititsa patsogolo ntchito zowulutsa mawu. Poyankhula mu mzinda wa Blantyre pa msonkhano omwe akuluakulu a bungwe la MBC anali nawo ndi akuluakulu a bungwe la MACRA, mkulu wa bungwe la MBC Brian Banda wati mwazina bungwe lawo latsimikizira bungwe la MACRA kuti iwo apitiriza kutsatira malamulo onse antchito zowulutsa mawu muzochitika zawo zonse monga kusakondera. Tindilipotirira Geoffrey Chinawa. Malingana ndi mkulu wa bungwe la MBC Brian Banda anaonanso chofunika kuti mu nthawi ino pomwe ntchito zaluso la makina a kompyuta zikupita patsogolo, nayo MBC isasalire mu ntchito zake m'gawo limeneli kuti ithe kupitiriza kutumikira bwino anthu m'dziko muno. Banda ati sizingatheke ngati MBC izigwira ntchito zake payokha, koma kuzera m'maubale ndi migwirizano ndi nthambi, kampani ndi mabungwe ena. Khala mkumano wabwino umene iwo atitsimikizira kuti akutiona zimene tikupanga ndipo pamene tili pofoka adzitithandiza. Mukudziwa kuti kumene tikuchokerako kunali koterera kwambiri, ndi tawatsimikizira amakra kunena kuti kumene kuchasitizapitanso tikhala ndi maprogram amene ndiokomera aliyense balanced, komanso kuonetsetsa kunena kuti tikutumikira Amalawi. Ndakhala ndikunena kuti uthenga umene tikulandira kuchokera ku boma, kuchokera kwa president, kuchokera ku board, ndionena kuti tiatumikira Amalawi mosakondera. Takambirana kunena kuti mmene anthu amawulutsira mawu 1970 ndi pano nzosiyana, zinthu zasintha. Inu mukudziwa kuti pano television anthu akuonera pa foni, nkhani akuonera pa foni, so pakufunika kuti ifenso tichilimike pokhala ndi zipangizo ndi ukadaulo umene tikhoza kugwiritsa ntchito pa Chingerezi kuti digital, kuti tikhale ndi dongosolo labwino malingana ndi mmene zinthu zikusinthira, ndipo ife tadzipereka. Tayamba kale lero MBC mukhoza kuonera pa foni, posachedwa panso tikhala tikuloncha app yathu. Poyankhulapo mkulu wa bungwe la MACRA Amayamiko Nkoloma athokoza MBC kamba koyika m'malo mfundo zofuna kuonetsetsa kuti kutumikira Malawi monga momwe malamulo a ntchito zowulutsa mawu amanenera. Nkoloma ati ndokhutiranso ndi zikonzero zomwe MBC yayikanso m'malo monga kufuna kukhazikitsa wireless ya ana komanso wireless za mdzigawo. Iwo ati izi ndi chitsimikizo choti MBC ifuna kutumikira bwino Amalawi. China chinthu chachikulu kuti ya MBC anatiyendera ndi kukhala nawo pamodzi pa tebulo nkukambirana zinthu ziwiri zitatu
kuti pa ntchito imeneyi tingayipitise bwanji patsogolo. Anafotokoza zinthu zingapo zimene zikuabweza mbuyo ndife ngati makra, ngakhale mbali yathu iliyo ngowunikira chabe komabe tili ndi upangiri othandiza ma institutions ngati MPC kupita patsogolo, and inafenso talonjeza kuti tathandiza mu njira zosiyanasiyana kuti nawonso zinthu zimene amapanga zipite patsogolo. Ife ndi osangalala kuona kuti MPC apereka commitment kuti iwo pa nkhani yowulutsa mawu akhala osakutenga mbali ina iliyonse. Ichi ndi chinthu chimene tikhale tikuwapanga tukwathandiza kuti apite nacho patsogolo, and pamene pakhale kuti pali vuto iwo tayitana kukhala nawo pamodzi around the table and kuona kuti mavuto amene otapanga resolve, chifukwa by the end of the day chimene tifuna ndikuona kuti Amalawi ndosangalala. Pa ulendowu mkulu wa bungwe la MBCU yemwe analinso ndi akuluakulu ena ku MBC anakayenderanso zina mu ofesi za bungwe la makra komwe amawunikirako ntchito zowulutsa mawu. Jeffrey Chinawa, MBC, Blantyre. Nduna ya zaumoyo ndi ukhondo amadalitso Waloyi yatsindika kufunika kolimbikitsa kugwira ntchito za umoyo ngati njira imodzi yofuna kwambiri kuonetsetsa kuti ntchito zawo ndi ukhondo zikuyenda bwino komanso ndi zapamwamba. Izi zachitika pamene ndunayi inali ikuyendera ntchito yopereka katemera wa polio kwa ana mgawo lachiwiri mboma la Zomba. Mwayi Mtumodzi ali ndi nkhani yonse. Pamene nthawi imati 7:30 mmawa lachiwiri, nduna ya zaumoyo ndi ukhondo Madalitso Waloyi anatafika ku chipatala chaching'ono cha Mambo ku Chingale mboma la Zomba. Chipatala chimathandiza anthu 27,000 ndipo chimapereka thandizo kwa anthu opitirira 300 pa tsiku. Posonyeza kukhutira ndi kudzipereka kwa ogwira ntchito pa chipatalachi, nduna inapereka mavocha kuti akagulire katundu kwa omwe anali pa ntchito komanso ena omwe atapita kale kukapereka katemera wa polio. Munjira yowalimbikitsa kuti apitirize kupanga save ma communities yawo, apitirize kukhala bwino ndi anthu, zomwe ife unduna tikupanga encourage ndithu ogwira ntchito mzipatala kuti tilimbikireni ntchito, tiyeni tiziperekeni komanso tigwire ntchito monga mmene malamulo ake akunenera. Mavochawa inapereka ndi kampani ya FISID yomwe ikumanga zipangizo za mthirira m'minda ikuluikulu ya Mloka komanso matoponi nderali. Akondwa Nanchukwa ndi mkulu wa kampani ya FISID. Tinakhudzika kwambiri ndi masomphenya amene wawa programu imene tikuona kuti ndi yabwino ya mtengo wapatali, chifukwa ndi imene ikufikira anthu amene amakhala kubisika kumidzi ngati kuno kutali, komano unduna ndikukhala ndi plani imene yoti azowafikira nkuwayamikira pa ntchito zabwino zimene akuchita. Ndipo phungu wa dala Zomba Chingale William Sosole Banda anayamikira ogwira ntchito pa chipatalachi chifukwa odzipereka ndi kulimbikira pa ntchito. Ndifuna ndithokoze kwambiri kuti anduna anapanga chisankho chimenecho choti abwere azayendere ma staff. Ndamva mmene amayankhulira cholinga chawo chinali chowalimbikitsa kuti azigwira ntchito bwino chifukwa choti anathokoza kwambiri. Itachoka pa chipatala cha Mambo, ndunayi inapitanso ku ofesi za umoyo ndi ukhondo mboma la Zomba. Dr. Inafe Kalanga Mjojo ndi mkulu yoyang'anira za umoyo ndi ukhondo mbomali. Mwachidule cha benkhani yakumeta kambirana ndikupezeka kwa mankhwala muzipatala. I think tinafotokozeranso kuti pa chaka chimene tayambachi tayamba bwino because tili ndi kupezeka kwa mankhwala 58% zomwe ndi nkhani zabwino, komanso tinapempha kuti zitapitirira ndi kuti anthu athu kuno kuzomba tiathandiza moyenera kuti akhale ndi moyo wamphamvu nathandiza mokwanira pa chitukuko cha dziko lino. Kumayambiro a sabata ino boma anakhazikitsa gawo lachiwiri la ntchito yopereka katemera wa polio kwa ana zaka 10 kutsika. Boma la Blantyre mwapezeka mwana mmodzi yemwe ali ndi nthenda ya polio. Mwayi Mtumodzi, MBC, Zomba. Zomangamanga mdziko muno kuti azigwira ntchito zawo motsata malamulo komanso mwakadaulo kuti masomphenya a ntchito za chitukuko chapamwamba kudzera ku thumba la sachitukuko la Constituency Development Fund CDF akhale opambana. Nduna ya zamaboma ang'ono Dr. Benny Phiri ndomwe alankhula izi kumangoji pa msonkhano wa pachaka wa akatswiri ogwira ntchito zomangamanga pansi pa bungwe la Malawi Building and Civil Engineering and Allied Trades Association. Owen Mavula ati ndi ripoti.
Msonkhano wapachaka wa akatswiri ogwira ntchito zomangamanga omwe wachitika motsogozedwa ndi bungwe la Malawi Building and Civil Engineering and Allied Trades Association unabweretsa pamodzi akadaulo osiyanasiyana pa ntchitozi kuti awunikirane momwe angapititsire patsogolo ntchito zomangamanga mdziko muno. Pa msonkhanowu akuluakuluwa anapeza nthawi yochita zokambirana ndi nduna ya zamaboma ang'ono Dr. Ben Phiri pa zamomwe akatswiriwa angathandizire boma pa ntchito yokhudza chitukuko cha zomangamanga kudzera ku thumba la ndalama za chitukuko cha madera aphungu ku nyumba ya malamulo la Constituency Development Fund CDF. Polankhula pa msonkhanowu, ndunayi inayamba ndi kuyamikira ntchito mwa akatswiri azomangamanga amagwira pothandizira chitukuko cha dziko, ndipo inatsindika kuti ndi chiyembekezo cha boma kuti akatswiriwa athandizira kupititsa patsogolo masomphenya a chitukuko cha boma m'makonsolo kudzera ku thumba la CDF. Anzathu akunduna wa zachuma amene ntchito yawo ndikutolera ndalama ndi amene ali aini aka ndalama. Ife tili ngati mmene Malawi alandira ndalama kuchokera kunja kuti kachiteni implement ma projects. We are just ife ndo ngochita implement ku ground. Ndiye iwo aja atiuza kunena kuti mu ndalama zimene akutipatsa afuna 72% zikhale ndalama zimene zigwire ntchito kuzomangamanga. Zomanga zokwaya masukulu, misewu, mazipatala ndi zina. Sitingakambe za zomangamanga ngati sitikamba za ma contractors. So ili ndi bungwe limene limabweretsa malo amodzi ma contractors. Tinaina ati aziwitse mumphika mwathu muli chani. Iwo oso akonzekera motani kuti amalawi asaonenso kumanga kopanda quality, asaonenso kuonjezera mitengo kwambiri pa mamangidwe a zinthu, asaonenso za corruption ndi zina. Ndi anthu awa ndi anthu ofunika kwambiri tikamachita implement. Mawu ake wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la Malawi Building and Civil Engineering and Allied Trades Association Akondwani Kadango atsimikizira ndunayi kuti bungweli liwonetsetsa kuti onse omwe apatsidwa ntchito yothandizira pa chitukuko cha zomangamanga kudzera ku thumba la CDF akugwira ntchitoyi motsata malamulo. Fenga timabukata nsanamira zathu zina ndizoti sitilola ziphuphu, sitifuna anthu azimanga ziphuphu. Ndi ife tilosangala kwambiri kuti zimene ife timafuna amene sasa afuna zomwezo. Ndi tikupita chitsogolo tiyendera limodzi. Pano ndi contractor amene amaona ngati ine ndizingogona ku nyumba sindigwira ntchito yabwino ndipanga zosalongosoka koma ndirabe zintchito zambirimbiri ndi kuti apapa akhanga kuti zamuvuta. Ndi ife tilosangala kuti professional yathu ya construction ipita patsogolo futhi anthu enieni amene amadziwa zomangamangazo amene amamanga zolongosoka ndi amene adzipeza ntchito kupita kutsogolo kuti titukule limodzi dzikoli ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Msonkhanowu wachitika pamutu omwe ukutsindika zakulimbikitsa ntchito zomangamanga pofuna kukwaniritsa masomphenya a chitukuko a Malawi 2063. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Imodzi mwa makampani asanu aliwonse omwe alandira ma certificate a bungwe la Malawi Bureau of Standards avomereza katundu ndi ntchito zomwe amagwira mdziko muno ndi mabizinesi ang'onoang'ono. Poyankhula mu mzinda wa Mzuzu pamwambo opereka ma certificateyo, mkulu wa bungweli Simon Mandala ati izi zikutanthauza kuti ntchito za malonda zikupita patsogolo ndipo bungwe lawo lipitiriza kulimbikitsa kuti makampani adzipanga katundu wapamwamba. Chimwemwe Milulu ali ndi zambiri. Bungwe la Malawi Bureau of Standards MBS chaka chino lapereka ma certificate ovomereza katundu ndi ntchito zomwe makampani ndi a business zing'ono zokwana 742 mdziko muno amapanga ndi kugwira. Poyankhula ku Mzuzu pamwambo opereka ma certificate iwa ku makampani ochokera ku chigawo cha Kumpoto, mmodzi mwa mamembala a bodi ya bungweli a Anthony Luanda anati bungwe la MBS likulimbikitsa kuti katundu ndi ntchito zosiyanasiyana zomwe a business akupanga ndi zapamwamba komanso zovomerezeka. Ntchito zosiyanasiyana zimene timagwira zomwe zimayenera kukhala ndi mulingo wovomerezeka ndi ntchito yopambana kwambiri chifukwa chonena kuti anthu amene amagwiritsa ntchito katundu ameneyo kapena kupanga 6 services imeneyo amakhala ndi chikhulupiriro, amakhala ndi chitsimikizo chonena kuti akugwiritsa ntchito zinthu za pamwamba zomwe ife bungwe la Malawi Bureau of Standards tinazivomereza. Mkulu wa bungwe la MBS Simon Mandala analangiza makampani ndi amalonda onse kuphatikizapo amabizinesi ang'onoang'ono m'dziko muno kuti azitsata milingo yomwe bungwe lawo linakhazikitsa, ndipo bungweli lipitiriza kuthandiza amalonda ang'onoang'ono kuti ntchito zawo zipitenso patsogolo. Tinayamba ma program
othandizira like kwapasa training pozera mogwirizana ndi SMED. Tinaonanso kuti amadandaula za fees ndizikudula, tinapanga reduce certification fees ndi 50%. Ngati umalipira 20,000 ndi udulipira 10,000. Mmodzi mwa amalonda omwe amapanga katundu kuchokera ku mkaka a Donald Nkandawire anati kampani yawo ipitiriza kutsata ndondomeko zomwe bungwe la MBS limafuna. Awadi imene talandirayi yatipasa nyonga, yatipasa mphamvu kuti tithe kupita kutsogolo, tisalekezere pomwe tapeza awadi tinolenga titafikapo. So this award imene atipatsamu tikuyang'ananso maso anthu mphenya kutsogolo kuti kutsogolo kusita kuipanga maintain kupanga solid award imeneyi. Mwa makampani 742 omwe apatsidwa masatifiketi chaka chino, 335 ndi atsopano ndipo 21 mwa 100 aliwonse ndi amabizinesi ang'onoang'ono. Chimwemwe Milulu, MBC Mzuzu. Bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la MEC lakhazikitsa chisankho chapadera chomwe chikuyembekezeka kuchitika pa 30 June chaka chino m'madera aphungu atatu ndi makhansala awiri. Pokhazikitsa chisankhochi ku Lilongwe, wapampando wa bungwe la MEC Justice Annabel Mtalimanja wapempha zipani oyima paokha ndi anthu onse oyenera kuti amvetse ndondomeko zonse zoyendetsera chisankhochi kuti zonse ziyende bwino. Catherine Banda walemba ripoti ili. Chisankho chapaderachi chikuyembekezeka kuchitika m'madera aphungu abalaka Mulunguzi, Lilongwe City Bwaira, Machinga Mikoko ndi awiri amadera amakhansala auliwa ku Machinga ndi Kanjuli ku Kalonga. Polankhula pamwambo okhazikitsa chisankhochi, wapampando wa bungwe la MEC Justice Annabel Mtalimanja ati bungwe la MEC lichititsa chisankhochi motsata malamulo ndi ndondomeko zonse zoyendetsera chisankho. Iwo anatinso atsatira mfundo zonse zoyendetsera chisankho ndi kuti akhala akuchititsa maphunziro kwa ogwira ntchito zoponyetsa voti ndi anthu ovota kuti chisankhochi chidzayende mopanda zotsamwitsa. Kuonjezerapo, Mtalimanja ati bungwe la MEC lipereka mpata kwa anthu ofuna kukaponya voti kuti akalembetse ndinso nthawi yoti akatsimikize momwe uthenga wawo anawusindikizira mkaundula wa ovota. Takhazikitsa chisankho chapadera kuno ku Lilongwe City Bwaira constituency komanso ma constituency ena ndi mawodi ena mdziko muno. Chiyembekezo chikhale kuti chisankho chimenechi chapadera tiyendetsa mwa ndondomeko yake komanso mongodziwitsira Malawi kuti tikhala ndi kalembera kuchoka pa 12 mpaka pa 18 wapadera kuti ngati alipo amene sanalembetse mkaundula wathu wa voti madera amene kuli chisankho chapadera chimenechi akalembetse. Pakadali pano bungwe la MEC lalengeza kuti latsekulira nyengo yokopa anthu yomwe yayamba pa 30 April ndipo idzatha pa 28 June chaka chino, ndipo lapemphanso magulu onse okhudzidwa kupewa ziwawa ndi mchitidwe wokopa anthu oponya voti pogwiritsa ntchito mphatso. Bungweli latinso likuyika ndondomeko zosiyanasiyana zomwe zikufuna kukweza ntchito yophunzitsa anthu ndi cholinga choti adzatuluke ochuluka kukaponya voti. Catherine Banda, MBC Lilongwe. Ndipo nkhani za masewero, mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya mpira wa manja ya atsikana osapitirira zaka 23 Joanna Kachilika wati timuyi ikuyenera kukonza pa nkhani yogoletsa ngakhale kuti ikuchita bwino mu mpikisano wa Telkom mdziko la South Africa. Timuyi lero yagonjetsa Diamonds ndi zigoli 76 kwa 26 mu mzinda wa Durban. Malawi mawa isewera ndi Tsukudu. Ndokondwera ndi mmene yasewera timu lero pakutapa game tawina ndithu. Ndosangalala ndi player wina aliyense amene tinamulowetsa mu game imeneyi aliyense ndithu akuyikapo mtima enda kusewera bwino. Chimene tikuyenera kuti mwina tikonze mwina ndi mpira oti tikalanda pena akumakhala ndi phuma kumataya ndiye tikuyenera kukhala mwina consistent kuti tikagwira mpira uja akhale ndi conscious tisewere mpaka ukafike. Ndiso china chimene apanga benoti mwina ndi kutsogolo kwathu kuponya mwina pafupi ndi goal post ndiye tikufuna kuti tionetsetse magemu amene atsalawa kuti akalowa mugose kumuja ngati ali position yabwino ali pa angle yabwino takhoza kuchinya mpira chizikhala chigoli ndithu. Koma muzonse ebe tikuyamika masikana akusipereka asewera bwino ndipo ndatsikana abwino akuyikapo mtima ndithu kwambiri ndiye tikuthokoza chifukwa cha mmene asewerera atsikana amenewa. Pomaliza nkhanizi